Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Wasalisu termasuk fardune wudu nggih. Utai fardune wudu sing nomor 3 iku ghusl yadain. Masuh tangan loro ilal mirfaqain tumeka maring sikut loro. Fa illam yakun mongko lamun ora ana lan kedune wong sing wudu apa mirfaqani sikut loro kubira mongko den wilang-wilang apa keduruma kira-kirane sikut loro. Wayat bulan wajib al-ghuslu ma apa ghuslu membasuh barang ma'al yatin ing atase tangan loro misya'in wasil atin wa usbu'in zaidatin wa adhafiran berapa wajib izalatul matah ta ai sore adhafir min wasakhi sang reketan yang melakukan megah apa yang awasa usul main tumekane bayi ilahi maring adhafir ilahi maring dhafr. Nomor 3 sangka fardune wudu ya kuwi basuh tangan loro rak ngusap basuh kali ngusap niku mboten sami ngusap basuh ke ibadah sing akeh. Kalau dilakoke tangan iki basuh. Ngusap klambi karo ngumbah klambi ora padha. Basuh tangan ilal mirfaq tumeka maring siku. Jadi dibasuh niku tangane sampai dengan siku. Paham ya? Lamun ora ana wong kok ora duwe siku, misale enten tiyang boten gadah siku. Ono wong kate siku ya ono mestine misale. Sing diitung niku kira-kira sikune ndi? Yes meniku sampai siku tok. Ora di siku terus tekan dhuwurane mesake. Iki kira-kira di sikune ten pundi iku sing dibasuh. Paham? Nggih. Wajib basuh meneh apa-apa ana sing ndhuwun tangan, kaya apa ana kaya andeng-andeng, kaya rambut itu wajib kebasuh. Meneh uci-uci rek iki. Kados penjulan. Ya. Uci-uci sing daging tumbuh. Misalnya dengan kene tumbuh. Iya juga wajib dibasuh juga. Paham ya? Setiap anggota badan seperti halnya yang dibahasnya adalah tangan dan batasan mulai pucuk tangan sampai siku itu harus dibasuh. Baik itu ada beberapa yang tumbuh sebagai rambut atau daging tumbuh atau beberapa jari yang tumbuh lagi. Ini jarinya misalnya 10, tambah meneh siji misalnya, atau tambah loro. Itu juga semua harus dibasuh. Bukan yang 5 tok. Paham nggih? Nggih. Usbu'in zat wa adhafir dan beberapa kuku juga dibasuh. Wajib membasuh, wajib menghilangkan kotoran yang berada di bawah kuku. Paham ya? Wajib ya. Wajib izatu matahta min wasakhin yamna'u usulal ma' sing kotoran ndhuwur jero kuku niku ya ngisor lah ora ning jero ngisor kuku iki. Paham ora? Tapi nek ning jero ora iso. Ning isor kuku wae. Nah ning jero ora iso, jero dia termasuk anggota dalam. Jadi perlu diketahui yang dibasuh semua, kita wudu tiap wudu niku yang dibasuh itu anggota zahir yang bisa dilihat mata, tangan, muka, telinga pun enggak wajib karena yang dalam. Telinga ini ada yang mengatakan tidak wajib, tidak termasuk barang-barang sing wajib dibasuh ketika wudu. Mana hukum masuk telinga hukumnya sunnah, mengatakan ini termasuk wajah, jadi kata basuh sisa dibasuh. Tapi enggak dibasuh enggak apa-apa, wajah mulai ini sampai ini.
Kaki-kaki pun yang kelihatan. Itu yang wajib dibasuh. Sing jero-jero ora usah. Paham iki ya? Iya. Tapi di bawah kuku iki nek arep wudu kudu diresiki. Sing iso ndadekke nutupine bae. Nyegahe banyu tungkone kulite. Kulit tangan. Paham ya? Iya. Ning jero, misalnya ning jero kene ana to jero sikil kadang ning jerone kan enten to. Nek ning jero ora harus. Sing ning ngisor kuku wae. Paham ya? Iya. Yes. Warrabi yang keempat masubak diraksi. Yang keempat itu membasuh sebagian sirah, bagian kepala. Baik dari laki-laki atau dari perempuan. Masubak disya'rin atau membasuh sebagian rambut. Fihat diraksi yang batasan rambut itu masuk dalam kategori kepala. Paham ya? Paham ya? Iya. Ya, rambutnya tua. Sampai tekan ini dibasuh pucuk tok nih. Tenang sa. Yang batasan kepala tok. Basuh. Mungkin terserah. Paham ya? Oh betul. Cukup kesukaan. Senang pucuk tok. Pucuk tok. Tak durasi. Senajan rambutnya tok sing kena ndak apa-apa, tapi yang penting batasan kepala. Mburi tok nek misal ber apa jenenge semiran misalnya sebenarnya sebagai bar apa minyakan iman ya nggak sih dok bahasa sendiri dok paham ya wala ta'ayyanu al-yadu bil maski dan tidak harus dengan menggunakan tangan untuk membasuh. Gue kayu teles itu mundur, tidak apa-apa. Tidak harus menggunakan tangan. Gumbal terus bisa tangan, tidak apa-apa. Langsung panturan rambut sih pokoknya orang apa-apa. Tidak harus menggunakan tangan. Tidak harus. Wala ta'ayyanul yadu lil mashi bal yaju bi khirqatin. Akan tapi boleh menggunakan gumbal. Khirqah artinya gumbal. Ghriya dan sesamanya gumbal, tisu ataupun kayu dan lain itu boleh. Walau wasala ra'sahu badala maskiyah jaza. Walau wasala membasuh dan apabila seorang itu membasuh ra'sah kepalanya menjadi gantinya olehnya mengusap kepala itu diperbolehkan. Nah, kepengen dikumbah basuh monggo. Cukup sing dibahas maksudnya di sini itu kan yang menjadi rukunnya itu membasuh. Basuh benten nggih. Mengusap. Sing jadi rukunnya itu mengusap, cuman diusap tok. Misalnya kok dibasuh, berarti dikocor-kocor dulu kan enggak apa-apa. Hukumnya jaza boleh. Paham ya? Sing dibahas nih kan nak mbasuh, nak ngusap iki delum mestine ora basuh. Bahasane ngusap niku nggone maskon ngusap. Nak basuh banyune wae dikocor-kocor basuh. Paham ya? Enggak. Basuh juga masuk. Enggak harus misalnya mengusap, ya nak minimal diusap. Basuh apalagi basuh. Minimal itu dia mesti lebih boleh. Walau wadu ayatul mablulata, apabila seorang yang wudu itu meletakkan tangannya yang basah, walam yuharrika dan dia tidak menggerakkan tangannya, jaza boleh. Basuh tangan teles, terus ditutul ketok, tuh, oleh. Rasa juga bagus. Tuh, soalnya cepetin, boleh. Wudunya sah. Paham ya? Iya. Saking enak. Tapi Nabi juga menggunakan tata cara dengan membasuh. Keterangan bulan dari lafati ya. Karena Nabi nak membasuh itu mungkin makanya yang burian. Basuh itu carane enten. Sunai itu seperti minimal niku tok mawon pun asal.
tondo wudu niku nalika wong benjang niku ning dina kiamat umat Rasulullah pancen sing bedake niku wudu. Mangke nek wudune niku sempurna, insyaallah mencolongi sempurna. Paham nggih? Minimal basuh niku termasuk rukun keempat. Terus rukun yang kelima wal khamis ghuslul rijlaini, basuh kira mengusap, basuh kedua kaki sampai besertaan dengan ka'bain. Nah, sing pertama mau basuh tangan sampai siku. Yang ini basuh kaki bukan sampai basuh kaki bersamaan dengan ka'bain. Jadi sikil bleng misalnya dulu juga. Bareng. Saora-orae sikil lebu. Mestinya sing dibasuh kan rata-rata polok mudun. Polok mata kaki. Basa Jawane mata kaki. Basa Indonesiane polok. Sing dibasuh ora usah tekan dengkul-dengkul. Boros banyune. Nek dengkule reget ya dibasuh. Paham nggih? Ilam yakun mutawaddi la bisal mukhaffaini, bila seorang yang wudu itu tidak memakai muzah. Muzah ini seperti sepatu sing ngono, sepatu kulit slop, ada sepatu slop. Fa in kana la bisa huma wajib ali masukhaini, dan apabila seorang yang wudu itu memakai sepatu muzah, memakai muzah sepatu sing saka kulit, sepatune kok sepatu pendekar zaman biyen. Nak maca iki kangelan ora karuan. Kangelan, warnane roto-roto. Saiki sepatu slop enak. Menjadi cok bisa. Niki nak ngono kuwi, nak wudu napa gumuzah no kae. Sing dibasuh namung muzah. Salat ora dicopot. Tinggal. Kesuwen masalahnya nganggo kuwi. Cukup basuh muzah mawon. Dicopot ya alhamdulillah, tapi kan kesuwen. Tinggal kereta. Paham nggih? Al-ghusl rijlaini, atau mengusap kedua kaki. Oleh ngusap muzai jobone tok, oleh nyopot muzai nembe. Ada kemungkinan dua kemungkinan. Itu yang wajib. Wa yajibu husuma alaihima min sya'in wasil'atin wa usbu'in zaidatin kama sakafil yadain. Dan wajib juga membasuh apa-apa yang tumbuh dalam kaki, baik itu ulune dawa wajib teles. Tumbuh jari-jari meneh dengan jempole telu misalnya untuk dibasuh. Ana uci-ucine daging tumbuh kutil apa wajib dibasuh. Juga wajib dibasuh. Paham ya? Iya. Bab wudu sing ngeten iki. Nek ora paham dibahas mulai. Ditanyake maksud dibahas untuk diperpanjang. Yang keenam, tertib. Di dalam wudu alama alal wajil ladzi dzakarnahu fi adil wudu. Keterangan ini sudah ditetapkan, sudah diterangkan oleh mu'allif yang mengarang kitab dengan pembatasan tertib itu termasuk rukun. Kalau tidak tertib, tidak sah wudunya. Wong kok ora sah wudune, Kanjeng Nabi ngendika sapa wong sing ora sah wudune, ora sah salate. Dewe Kanjeng Nabi ngoten. Sapa wong sing ora sah wudune, ora sah salate. Paham tadi? Nggih. Nah. Kalau nasihat tertib, lamun ana wong kasus, lamun ana wong kuwi lali urut, lam yakfi, tidak cukup wudunya. Reti-reti dia langsung masuk sikil, masuk tangan, masuk wajah, ora sah wudu. Paham ya? Ora urut. Walau ghusal arba'atun adau daf'atan wahidah bidni irtafa hadas wajhi faqat. Ketika dia selulup misalnya contohnya, basuh langsung bareng anggota papat dibasuh kabeh, wajah, tangan, sikil, misalnya masuk sirah. Seketika iso dibasuh nalika wong selulup ngira. Mak jeleng. Kuwi diitung isi tok nang basuh wajah tok. Bali nek berarti kuwi. Ya jelas dibasuh nih kan. Wong urut kok. Lu wis selulup ya tetep urut. Apa enggak? Nggih. Paham ya? Kok cek bentar man. Semangat. Itu juga dabar, Bang. Ya. Kok cek bentar man. Sampun nggih. Urut tapi dek cara anune misale bakso wajah ten
Riki kamar mandi. Hmm. Terus lanjutannya ten mriko ndak yo angsal. Medal. Nah, lagi engko bahasane engko ono sunah iki. Oh, Ya. Kontrol dulu cok. Ora apa-apa tak kok. Boleh. Biasanya pakai sing sikil sing keri biasanya terus pindah nggon. Kuwi kan jenenge kan ora terus menerus. Nah, ya. Jenenge terus menerus kan. Nggih, betul. Tidak langsung seketika kan Iya. ya. Bisa. Wis beda bahasan. Sing dimaksudnya ada 6 bahasan ini yang harus dilakukan. Urut. Sing terakhir fardhu wudu iki ngomong urut. Nah ora urut. Misalnya sampean ning kene masuk sikil. Terus ning masjid masuk wajah. Itu ora sah to. Sing itu yang pertama aja sih. Untuk posisi kasusnya bareng bleng sulap langsung wudu mentas. Itu dihitung nang wajah. Ngambil wajah tok. Ngambil wajah tok. Dereng standar. Karena harus urut. Karena gue jero sulap karo ngene wajah. Tak ketang pisan, set. Tangan. Setelah kabeh, bagian selulup. Nggih betul? Nggih. Tapi kan minimal sekali. Paham gak gitu? Iya. Walau salah arba'atun a'dhan daf'atan wahidan langsung dikejur. Jur bareng misalnya tersuluk. Ini irtafa hadas wajhi. Namun dihitung hilang wajah. Hadas wajah itu fakot. Wajah tok berarti sing tangan dulu dihitung. Paham iki ya? Perang menit. Wa sunanuhu. Sampun bab fardune wudu ada 6 perkara yang harus kita lakukan. Salah satu ditinggalkan, kita akan mendapat wudu yang tidak sempurna, tidak sempurna. Kasih ngendika sapa wonge wudu kok ora sah wudune salate ora sah. Nabi kasih ngendika ma tawaddu illa murattiban. Ora ana wong wudu kejaba wudune ku tertib. Hadza wudu'un la yaqbalu sholata illa bihi. Kasih iki wuduku, sapa sing ora manut wuduku ngene iki, Gusti Allah bakal nrimo salate wong. Wudune kanjeng Nabi. Terus wa sunanuhu, sunnahnya wudu itu ada 10. Di dalam kitab lain matanya di sarah yang lain asru hisolen bukan 3 perkara, bukan 10 perkara, tapi 10 keadaan. Ini pekerjaan. Perkara kalau pekerjaan itu tidak sama. Pekerjaan biasanya identik dengan barang, itu perkara. Tapi pekerjaan itu perkara yang dilakukan. Dalam kitab yang lain, orang asru hisol, orang asru syai'a asya, tapi asru hisolin. Itu bahasan kitab, bahasan bahasa, tapi didoi sampai. Yang pertama dianjurke, disunnahke, awaluha aqalluha bismillah, tasmiyah maca bismillah. Sadurunge wudu, sunnah yang maca bismillah. Paling sidik maca bismillah. Ansal untuk ganjaran bisa bismillah. Sempurna nih bismillahirrahmanirrahim. Itu sempurna. Fa in tarakaha tasmiyah awwaluha atabiya fi asna'i fa in faradul wudu lam ya'ti biha. Lamun toh kasuse ana wong arep wudu kok lali maca bismillah, ninggalke bismillah dengan kawitane. Yo dhek kudu maca bismillah meneh. Dengan apa? Dengan tengah-tengah wudu, nek pas kene. Saking sunah ini. Masuk wajah niat rampung kok pikirnya guru maca bismillah. Bismillah. Untuk ganjaran sih. Paham ra iki? Bismillah fi awwali wa fi lali iku piyambak ijeh untuk kesunahan maca. Dugun tengah-tengah maca bismillah ndak apa-apa. Bismillah. Makanya pas wong wudune ndek lali. Kasusnya ngoten. Nah, lamun DE seseorang yang berwudu faragha an minal wudu dan ketika dia sudah selesai berwudu ijeh kesunahan maca bismillah pun boten karena dia sudah selesai. Nah, dia orang maca bismillah dengan ngawale, maca dengan tengah-tengah dia ilang dah. Insyaallah tasih dapat pahala maca bismillah. Pun nggih. Yang kedua, wa ghusl kaffain. Yang kedua, sunnah yang kedua itu membasuh kedua telapak tangan. Ilal qa'ain sampai dengan siku. Ugel-ugel kok siku. Sampai dengan ugel-ugel. Disunnahke sadurunge wudu niku dibasuh. Basuh wisok sik.
Sadurunge iki bari dilebokke ndelok irung, dilebokke ndelok tangan, dilebokke ndelok mulut niku tangan kudu wis steril dulu. Jadi ijuk kuwi sunnah. Sadurunge wudu cuci tangan. Walaupun tanpa sabun. Tetap untuk dapat pahala. Qoblal madmadah, sebelum ketemu, sebelum berkumur. Wayang seluruhma salasan. Oleh basuh tangan 3 kali. Ijuk ini ku ping 3 sunai. Intarad dada fituria. Qabla idkhalihima al-ina. Sebelum tangannya itu dimasukkan ke tempat wudu, utawa sebelum tangannya itu dimasukkan ke mulut, kudu wis ijuk ping niku sunai. Aja langsung nyawuk ora entuk kesunatan. Ninggal lagi dene. Langsung nyawuk masuk wajah niku ninggal kathah ya, Mbak. Ora patek sempurna. Biasanya salate barang rada kecepet-cepetan. Ora patek sempurna. Paham iki? Nggih. Sunah nyuci tangan sadurunge nglebokke tangan depan adah niku sunah. Sebelum makan nyuci tangan ku ya sunah. Dawe Kanjeng Nabi idza qama ahadukum min naumi fala yumis yadai fil ina qabla yaghsilu masalasan fa innahu la yadri aina batat yadu. Kanjeng Nabi ngendika nalika ana wong ngetangi turu sadurunge dhek sikat gigi, sadurunge dhek napa-napa, sadurunge dhekne arep wudu, api tanganmu kumbang, pas kowe turu ki tanganmu sing dene apa-apa. Kayak kuman sing bersarang di situ. Dawe Kanjeng Nabi ijuk resik tangane entuk ganjaran mergo ngarep Kanjeng Nabi. Satu ngantuk Mas ya. Semenden misalnya. Aduh apa? Dunal kullatain. Al-mustamu ala ma'in dunal kullatain. Fala masluhuma kuriha lahu wamsuhuma fil ina. Lamun to banyu kuwi sing dilebok adahe dengan adah niku, banyu sing diadahi kuwi kok kurang sangka rompola, ya nek iso dadi lebokke. Nek ngasik dilebokke bisa sak siwur, tiduke banyune niku hukum makruh. Senajan iki ora ngilangi hadas utawa ngilangi apa-apa. Paham ra iki? Go nyuceni tangan tok nggih. Kobokan kuwi hukume makruh nek banyune sithik. Arep makan banyu ki dengan air yang mengalir. Sunah. Cuma dengan masakan Padang lamongan baru semene. Itu juga dari yang mengalir. Sumbernya kan dari mengalir. Mau nih. Iya maksudnya. Ini sama keran. Ini sama keran. Terus gue kene mangkok. Iya. Kira sama ada toh. Nah, ini keterangan. Al-mustanu alamatuna kullatain yang kurang dari 2 kola. Fa ilm yasiluma kuriha. Ana nyuci tangan, kok nggo banyu sithik saka 2 kola sithik lho. Tok dilebokke tangane. Hukume makruh. Ora pula padahal. Ya. Tak baskom berarti terus pakul. Ya makruh. Apa meneh kok tak gelas. Aja meneh kok sak Gelas. cilik kae. Ya misalnya ra kepengin makruh gampang. Bisa. Bisa ngene ya iso. Bisa. Gitu ta? Kira. Nyelopne berarti sing ngono niku. Makruh nyelopne banyu sithik. Ya kula jenengan dikek ngerti to. Kita imune ngerti tapi ra pateng lagi. Nggih. Nggih. Kayak iki. Hamsuhuma fil ina. Iki makruh yen banyak dilebokke ning jero wadah. Pas madang apapun. Nek arep itu malah mustahil lawan banyune. Malah ora iso mung banyu sithik ge celep. Paham ya? Nggih. Arep madang-madang berang banyu turun banyu sithik aja dicelok gasane. Nah iki mulai sekarang kabeh. Shower tuhurahuma lam yukra la pabila kasusnya ndak dihukumi makruh bila dia yakin tangannya itu suci. Ora makruh hukumnya. Nah, yakin tangan. Nah, tapi tetap dikapan-kapan apik dengan air yang ngarep makan demek duwe demek apa demek apik. Salaman karo rasan barang. Salaman karo wong. Wal madmadah, paham iki ya? Nggih. Cuci tangan niku arep wudu hukume sunah. Wis resik tangane entuk ganjaran untuk sunah. Yang kedua, yang ketiga berkumur hukume sunah. Ba'da ghusl kafain sesudah basuh tangan
baru berkumur niku hukum sunnah. Ya sul aslu sunnah bimbi idkhil ma' fil fami. Apa toh sing jenenge berkumur kuwi ya kuwi hasil bisa terjadi dengan memasukkan air ke dalam mulut. Iki jenenge kemungan ngoten to. Nggih. Nah, ya. Sawan adarahu fi fami wa majau amla. Baik itu airnya itu diputar-putar, dikemok, kucur dengan cangkeme terus digua utawa ora digua. Itu bedila. Tetap entuk kesunahan. Mbok gila mbok antin. Tapi rata-rata banyu ya tetep ora bar. Enak sebagian kan air tadi. Sakniki mboten enten. Hitungane jarang ngombe banyu keran. Mboten ketoke jarang. Biyen cek doyan. Dadi wong saiki ngombe banyu keran mawon. Rasane rada gila mungkin. Aneh. Padahal biyen kok bareng kan ya diombe kok. Nggih. Masyaallah. Dari sawah kaya ngono iki, aku anu kadang. Saiki banyu keran wae emoh. Pilek jarene. Ketemu lagi awake. Paham ya? Ben aradal akmal mahamma majah. Lamun kepengin sempurna, akmal kepengin sempurna, mongko nglepehno. Nah kepengin sempurna sing disunahke niku bar umur cukup digua. Ora dilep. Tapi yo ora tetep hasil kumur-kumure tetep dapat pahala. Wis kumur-kumur cangkeme resik ijento pahala. Nomor 3, nomor 4 sekarang ing disak nyesep banyu maring irung. Ba'dal madmadah sakwise masuk, sakwise berkumur. Paham iki nggih? Nggih. Sakwise kumur terus banyu nyesep banyu maring irung. Wa yasulu as-sunnah bi idkhal ma' fil anfi sawa'un jadabahu bi nafsi ila khayashimihi wa nasarahu amla. Ya kuwi sing jenenge nyesep banyu maring irung kuwi piye? Sing jenenge nyesep banyu maring irung nglebokke banyu ndukun irung. Baik lebokke banyu ndukun irung. Nyesep banyu maring irung. Istilahnya rumpul mancing berarti. Paham nggih? Barengan Pak Ci. Pas tadi sama sebenarnya mulut umur Ya ini iso ana. Oh iya. Ini keterangan dulu rampung mari. Ya apa-apa wae iki sore ana kok. Sama juga seorang yang wudu itu menyedot, maksudnya menyerot ya apa? Nyedot, menghirup, lah, nyedot dengan sendirinya atau memasukkan dengan sampai ke dalam, masukkan dengan sampai ke dalam, sampai dengan janur irung atau cuman hanya sebatas masuk tok sithik. Sama. Paham ya? Sidik dong, Bun. Sama. Masih sama dalam kesunahan. Sedot ngasih pengap juga ora apa-apa, wis sempurna, sithik tok mboten apa-apa. Keterangan liya malah ditelesi dilebokke ndukun irung mawon sudah cukup. Bisa termasuk idkhalul ma'ilal anfi. Jadi termasuk kategori mal apa nyesep banyu maring irung utawa masuk dalam kategori insyikah. Dapat kesunahan. Paham lagi? Nggih. Fa'in arada akmal nasarahu. Dan apabila seorang yang wudu itu ingin juga kesempurnaan, sunai api ndeke kudu jebresno. Tapi jebresno iki digua. Basedot sampai janurung digua. Paham ya? Kuwi luwih sempurna. Nyesep banyu irung niku manfaatnya gede. Virus yang ana ndukun hidung niku akan hilang. Sebenarnya jenengan wudu setengah 5. Masyaallah. Rasa padha gula, padha karo gula dengan air garam. Sebenarnya banyune samar rada asin sithik. Amin, insyaallah Covid barang ya. Ora pakai bertahan lama.
Sing bertahan lama Covid ya berarti nyaman sampai tahan. Ada sing iki sing tahan lama. Sampun ya. Wal jam'u bainal madmum wal insyikak bisa hurufin. Dan mengumpulkan di antara berkumur dan nyedot banyu dengan irung. Jadi dia kumur ini kan kumurnya tangannya ombo misalnya, Mas Bri kan tangannya ombo. Jika banyu ini kita otomatis hidungnya baru kelembong tangannya ombo. Ini kudus pundi. Dengan tiga kali pengambilan air cauan ya tamadmadu min kullin minhuma summa yang sasiku afdhul min fasli bainahuma. Ngalangin dengan berkumur dan masuknya air dalam hidung ini nyerot banyu dengan irung dengan tiga kali pengambilan ya, yang mana seorang yang berwudu itu berkumur bersertaan dengan intisyak sebanyak mingkul minhuma 3 kali sumaya stasiku afdhul mal fasli itu lebih utama daripada memisah di antara keduanya. Malah bareng. Afdhul minal fasli. Yeah. Paham ya? Iya. Mirip ya ini. Setengah toh. Setengah jam. Keren. Tak entek ke wudune iki ya sampeyan ganti bahasan. Tapi kan kalau diterangke mangke nek ketemune mangke wedine kula nak salah paham. Jak akeh wudune ya Mas tuh. Jak akeh. Yang keempat, wamasku jami'ir ra'si. Disunahkan membasuh semua kepala sirah. Dan di dalam sebagian kitab yang lain, keterangan kitab yang lain isti'ab bersilafat isti'ab, meratani semua kepala. Sedangkan membasuh sebagian kepala itu hukumnya wajib, tapi nak membasuh semuanya itu hukumnya sunnah. Kama sabaka walam yurid naza'a ma'al ra'sihi. Dan apabila ada seseorang tidak mengharapkan mencopot apa yang ada dalam kepalanya di picis utawa ana sorbane utawa ana udenge wa nahya kamal miskin monggo cukup basuh namung sebagian rambutnya udeng nggo picis kaya ngasang tunggu waktu sing kene tok sing kene lah misalnya cukup pada harus dari dilepas tapi basuh semua itu hukumnya sunnah. Bisa salah terangnya loh ini. Dengan kiamat ini kan, wong itu kan ditondo umat kanjeng Nabi ini tondo. Tondo nih umat kanjeng Nabi diantara kan asal wudhu, songko bekas wudhu. Nah wudhu ini kasih dibasuh namun dicedik tok. Soalnya kalau kan bahasanya cara bujunannya ini balik. Perlu cedik, nggak ada ngerti. Kasih itu gue atau kangelan. Jadi sih kakek. Sunai niku terus pun di sunai nggih. Sunai niku jempol ninggal piringan ya. Jempol piringan. Tangan ini ketemu nih. Set, besok sampai di belakang, tarik lagi sit gitu. Balik. Tarik ini. Ini jadi merata nih. Piringan tarik mundur jangan salah pak. Salah sih loh. Dalam? Salah sih. Gue banyu kok. Ikan ada banyu nih. Nggak gue banyu kan betul masalah sih. Iku sunai kan Nabi wudhunya. Nah saya dengan keterangan itu Mbah Mun itu nak wudhu. Mbah Mun Zubair itu nak wudhu ngoten. Dimarahi santrine Gus Bah di antaranya pas tahu cerita niku kula diwarahi sanate Mbah Mun. Niki kita memiliki wonten. Temberiki itu dengan dapet niki enten. Kanjeng Nabi niku nyotake jempole dhuwur mriki. Aku weruh kidawuh sangka Sayyid langsung Abdullah bin Zaid
aku weruh Rasulullah pinuju wudu panjenengane nalika arep ngusap telingane di telinga jatuh bisa kita telinga sing tangan sahabat wudune kajabi ngendika sahabat Abdullah sami sahabat Allah bin Sabit sami Rasulullah oleh ngusap sirah iku jempolane asta kiwa kalih tengen diselehake ana ing pilingane Rasulullah pilingan iki nggih iki carane wudune kanjeng Nabi nalika masuk sirah ditake ning pilingane penuduh lorone dudingan loro ngeten digathokake. Jadi ngeten iki, digathoke ngeten. Banjur banyu digathokno pelingane digathoke ngeten. Terus dilakokke, set mundur, tarik munggah, set. Digathokake mula sebab iku lampah Rasulullah mengkono mau banjur dilakokake kanggo kepiye murih kesunatane masku jami roksi. Kanggo ngusap sekabehane sirah niku pancen hukum sunah Kanjeng Nabi leh wudu ngoten. Nek jenengan saged rak ketang sithik ditiru. Insyaallah mesti manfaate gedhe. Mbah ora gampang ngeluh. Mbah ora gampang piye mesti ana manfaat. Kanjeng Nabi masa nglakoni ngoten. Ngoten nggih. Nggih. Gampang ngantuk burak kan kurang ngerti. Nek ilmu sithik-sithik sing dibaso ya. Kok lak-kelik. Anton. Jadi bagian usaha memang nggih. Iya. Tapi jaki men. Waduh. Nah dia wis diisi kan. Ngaji kok rasa diburu. Saya cuma ramah asline karepe yo ndang rampung bab sunai wudu tapi ya wis sak cekape. Misalnya enten sing dereng dipahami. Nah, temen iku niku sing ditakokke Mas Pri temen iku nggih jelas. Jelas nggih? Nggih. Apik pundi? Mereka untuk mirip banyu. Tapi tetap kemu saya ada sing dibasuh kan, sing dikemu terus muncul banyu. Sak cawukan, ping telu sak cawukan tapi kanggo loro. Sekali, selama 3 kali. Kuwi luwih apik 1 kali cawukan daripada jawuk. Boros banyune rada. Tapi nak tangannya ompur, tangannya sidik ya sidik. Muga-muga dimanfaate. Dengan kita bahas wudu, ditelateni sunah-sunah dilampahi muga-muga hasil Al-Fatihah. Iya Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma hdina shiratal mustaqim shiratal anbiya'i wal mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin hamadan Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.